"I have seen the Lord." John 20, verse 18. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Love's Great Surprise, was written and read by James Banks. John chapter 20, verses 11 through 18. Now Mary stood outside the tomb crying. As she wept, she bent over to look into the tomb and saw two angels in white seated where Jesus' body had been, one at the head and the other at the foot. They asked her, "Woman, why are you crying?" "They have taken my Lord away," she said, "and I don't know where they have put him." At this, she turned around and saw Jesus standing there, but she did not realize that it was Jesus. He asked her, "Woman, why are you crying? Who is it you are looking for?" Thinking he was the gardener, she said, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him, and I will get him." Jesus said to her, "Mary." She turned toward him and cried out in Aramaic, "Rabboni," which means teacher. Jesus said, "Do not hold on to me, for I have not yet ascended to the Father. Go instead to my brothers and tell them, 'I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God.'" Mary Magdalene went to the disciples with the news, "I have seen the Lord." And she told them that he had said these things to her. Love's Great Surprise. In the classic sports fantasy film Field of Dreams, the character Ray Kinsella encounters his late father as an athletic younger man. Upon seeing him for the first time, Ray comments to his wife Annie, "I only saw him years later when he was worn down by life. Look at him. What do I say to him?" The scene raises a question. What would it be like to see someone we have loved, but now has died, vital and strong again? Mary Magdalene had that experience when she first met Jesus after he rose from the dead in John chapter 20. Mary was weeping beside the empty tomb when she turned and saw Jesus standing there, but she did not realize that it was Jesus. Why didn't she recognize him? Perhaps because of the tears in her eyes, or because it was still dark. More likely, it was because when she last saw him, he'd been bloodied and beaten and tortured to death. She never expected to see him alive again. He was so alive that it took time for the magnificent truth to sink in. Yet there Jesus stood, raised imperishable. And the moment he called her by name, Mary recognized him not only as her faithful friend and teacher, but also as the risen Lord of life. God always has ways of astounding us with his wonders. His conquering death for us is the greatest surprise of all. Let's pray. Abba, Father, we praise you for raising Jesus from the dead. Please help us to live in the life you give today. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God surprised you? How can you share his kindness to you with someone today? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal, el sebechel orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng meral mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar bab a domekesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad, me a diak lodengei ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael el mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser er ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebsebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek e dirkak bo longedecheduch e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek me ng di ngalek a ngalek e oboket a uldesuel me a rengul e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel er a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek, me a bdelul a ngalek, me a bedengel rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. This Mother's Day, tell her everything she means to you with the timeless beauty of flowers from Chen's Flower Shop, located conveniently at Malakal. Whether you call her mommy, mama, nanay, or grandma, show her your love with a stunning arrangement crafted with care. From classic bouquets to custom creations, we have the perfect way to express your heartfelt appreciation. Add a touch of joy with our beautiful balloons, too. Make this Mother's Day unforgettable. Call Chen's Flower Shop now at 488-2628 or 488-1595 and speak with Benji to create a gift as special as she is. That's 488-2628 and 488-1595. Chen's Flower Shop in Malakal, celebrating the heart of the family. Republic of Palau, Bureau of Public Works. 15-day public notice and notice to bidders number 2025-NTB-FAA-008. Notice is hereby given that the Director of the Bureau of Public Works and Contracting Officer, through the Capital Improvement Program Division, CIP, office, will receive bids at the CIP office, P.O. Box 100, Koror, Republic of Palau, 96940, until 2 p.m. on June 9th, 2025, for the Palau International Airport, PIA, access road, parking area rehabilitation, and terminal building electrical system upgrading project. At the mentioned time and place, all bids shall be publicly opened and read aloud. A pre-bid conference will be held at the BPW conference room in Medalaii, Koror, at 10 a.m. on May 23rd, 2025. A site visit will be scheduled on the day of the pre-bid conference. The scope of work includes, but is not limited to, the supply of labor, materials, tools, equipment, supervision, and other related incidental items required for the construction of the Palau International Airport Access Road, parking area rehabilitation, and terminal building electrical system upgrading project. The drawings, specifications, and other pertinent bid documents may be examined after May 16th, 2025, at the following location: Capital Improvement Program Division, Bureau of Public Works Building, Medalaii, Koror, Republic of Palau. A complete set of the bid document may be obtained for a non-refundable fee of $100 by contacting the CIP office of the Bureau of Public Works, P.O. Box 100, Koror, Palau 96940. Cash payments are not acceptable. All checks must be certified or cashier's checks made and payable to the National Treasury of Palau. Upon payment, bid documents shall be released to the interested bidder. Each bid proposal must be accompanied by a certified check, cashier's check, or a bidder's bond made payable to the National Treasury of Palau in the sum of 10% of the aggregate of the bid. Bids on Section A-3 form must be submitted in sealed envelopes bearing on the outside the name of the bidder, his address, the name of the project for which the bid is being submitted, and the date and time of opening. If forwarded by email, the sealed envelope containing the bid, marked as directed above, must be enclosed in another envelope properly addressed with the notation "Bid enclosed" on the face thereof. Electronic submittals, facsimile, and email will not be considered. Performance and payment bonds in the amount of 100% of the awarded price will be required for this project prior to the execution of the contract with the successful bidder. The government reserves the right to reject any or all bid proposals for any reasons and to waive any defects in said bids if, in its sole opinion, it would be in its best interest to do so. For more information concerning this notice to bidders, contact Mr. Calvin Igasiil, Acting Director of the Bureau of Public Works, BPW, at telephone number 680-488-2480. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Ministry of Education with an online reading program inclusive of reading materials and subscriptions. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 19, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/, RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-35. Public notice from May 2nd to May 16th, 2025. Bidding period is from May 19th through June 16th, 2025. Bid opening will be on June 17th, 2025. Proposals or offers transfers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Madraisau Sulial, me a Adelbai Aloysius Tellei, Iechad er a Bital Taoch el Truman Ngirmang, Usakl Sakarias Siangeldeb, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, Ngirachebib Elender Ngirameketii, me a Umiich Jeffrey Antol, el mesubed er a secherel a Jimmy Junior Utermei, el ngelekel a Pascual Jimmy Elbuchel, me a Kiomi Utermei, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 23 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak. A bedengel a Junior Jimmy Utermei a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor, 16 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, di mo er ngii er a blai er a Ngirei, el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. A Rubak el Dios el obengked el rokui e kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall. Me a le uaisei e tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me a Ucheresomel el Bernhard Thomas, el mo kmo a Rufino Techur, el ngelekel a Maisar Techur, me a Techur Talobak, a mlo smecher er se er a kot el ureor, mle 21 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak, e a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Beliliou er a ongeim el ureor, 16 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me aki mesubed er a rechedemam, e medongir er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. Me a kom kmal mesulang, a Rubak el Dios el obengked el rokui. Sign, Mary Wenty. WWFM is 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el klebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A surprise from the conclave. I'm Lisa Brady, Fox News. An American cardinal chosen as pope for the first time, and at 69, Pope Leo XIV could lead the Roman Catholic Church for many years. Today, calling for building bridges. Per essere un solo So that we can all be sempre in pace. One people, all in peace. Pope Francis had put him in charge of the Vatican's Office of Bishops. Robert Prevost was born in Chicago in 1995, but spent much of his career in Peru. Father Thomas Reese says as Cardinal Prevost, the Pope already held powerful roles in the Vatican. All of the cardinals know him. He spent most of his ministry in Latin America. He's almost more Latin than American. Some feel the cardinals chose a pope who could continue to talk to marginalized groups like Francis did, but also brings with him more conservative elements of the church. Fox's Jonathan Savage in Rome. President Trump telling reporters, To have the Pope from the United States of America, that's a great honor. Adding he looks forward to meeting him. The K. Really important. deal. This is gonna boost trade between and across our countries. It's gonna not only protect jobs, but create jobs. British Prime Minister Keir Starmer on speakerphone in the Oval Office as the president agrees to cut tariffs on UK auto, steel, and aluminum, while the UK lowers trade barriers on some US goods, including beef, though the terms are still being finalized. The president's backing a proposed overhaul of the nation's air traffic control system. I'm thrilled to announce the complete rebuilding and modernization of America's air traffic control system, and that's what we're doing, and we're gonna make it the best. It's not clear yet, though, how much it would cost. The plan includes replacing hundreds of radars, plus new technology at thousands of locations. America is listening to Fox News. Ukraine's president says he told President Trump in a call today that a 30-day unconditional ceasefire would show Russia's readiness to end the war. Russia announced a 3-day ceasefire, which Ukraine says has been violated. A Senate panel hears from American leaders in artificial intelligence about what's needed to win a race with China. When asked what they need in order to beat China in the AI race, OpenAI's Sam Altman reminded them of the $500 million investment from multiple tech companies, including theirs, into what's called Project Stargate. That is now well underway, as I mentioned, getting to see it yesterday in Abilene. The first sight was incredible. We need a lot more of that. We need certainty on the ability to build out this entire supply chain, build the data centers, permit the electricity. The other AI leaders at the table indicated they think we are ahead of China, but not by much, that we need to focus on infrastructure and on making whatever tech we create as accessible to the rest of the world as we can. Fox's Jessica Rosenthal. Some classic video games are now Hall of Famers. The class of 2025 includes Williams Electronics' 1981 hit cabinet side-scrolling shooter, Defender, known for its difficulty to get arcade players to keep pumping in quarters. Nintendo and Rare teamed up to make GoldenEye in 1997, a James Bond licensed game that is often hailed as the father of the first-person shooter and its innovative multiplayer mode. Another first-person shooter, id Software's Quake, which changed the way multiplayer games are set up by adding an online element. Without those two games, modern shooters like Call of Duty may have never existed. And the Tamagotchi, this keychain-sized toy, built an entire subgenre taking care of fake pets on mobile, PC, and consoles. Eamon Dignam, Fox News. The Video Game Hall of Fame is at the Strong Museum in Rochester, New York. Stocks finish higher, but after paring bigger gains, the Dow up 254, topping 41,300, the S&P up 32, the Nasdaq gaining more than 1%. I'm Lisa Brady, Fox News.